Hello guys, jotono phung kaham, kha khlai norok jotono kaham tongmani hinkhe chwngbo jotono kaham mangno. Watwi ni simi yang yang nokhor maya, rimi rama bo wngwi tongma khe pek pak wngwi tongma khe lagatar 4 din watwi wai tongmani bagwi. 4 din bolte lagatar, 4 din ni swkang wajak, abo hinkhe thago tongo wao, omo hai ta, o 4 din hinkhe pura wamang se tongo kisa segero, aboni pore hinkhe teisa wao omo hai ta. Hinkhe aboni bagwi mar kheno rimi wngwi tongma khe nok gana gana rok himani lama rok. Hinkhe tini hinkhe dotino twi chai tukui mai mui chai koi kubui chai paikha, tang hinkhe kisa tini nogo nogorai rok phainai. Nogorai ordek phaikha tei ordek tongkho. Nogorai nana ani buaijwkni bwkrajwkni bupha ta, hinkhe abo chini nok naina muchungjago bura, hinkhe abo phainai phainai hinmani tini khe phailaikha ta. A bura hinkhe, a dadu hinkhe phaiya kho, bo khe o jaga thangkho bai simi phaikha, bo khe nokhorwi torok kha chini rok, borok khe Agartala lai thangkha ta, hinkhe borok phirok tei hapaina hai ta. Hai hinwi hinkhe, aboni bagwi bong bagwi manwi rok songnani hinwi dotino samung pai paikha ta. Hinkhe ang phaikha hinkhe bongno phunukgana bwswk bura ang bo malaiya kho, ang bo malaiya kho hai ta. Borok tongkha o jaga hinkhe ma oi song bai hachal ma bwla. Hinkhe borok tongo Joton Bari o hinkhe ba borok tongkha yang Rajapur o hinkhe ba malaiya thangphano. Aboni bagwi go tini satung le kisa tungkha thaising phuru se tei se nokha som phai kha hing posing galang phunukgana mokol bena bena wng tong. O kona o tamjani hai wng tong. Oro. Somoi se phai kha kisa tungra thung hinwi tongmala tangkhe ani nok bwskang rogo pura ani nok bwskang ya duglam bwskang. Nok bwskang khe bul se duglam bwskang poito twi wngwi tongbai kha lagatar watwi ni bagwi kusubliya paka rok wngthung ha rok wngthung kosom bai kha ta bisi. Hinkhe chini siri to sadrajak muthupjak ya kuya diba aboni bagwi twi pura siri ni abo phainai ani duglam o. Ako salsa watwi rok hwnkhe to aswk wngya, oko habwi thangbaio, tabuk hwnkhe lagatar watwi ni bagwi kusubliya, pura twi jomogwi tongkha, pha phari se ma naiso. Phunukgana ang abo nungno. Hinkhe adino naitwi sukmani komo chumui kha tini khe. Tai hinkhe sikik sikik hai mang chwngwi tongo su watwi ni. Pharanjak phano satung nangya watwi ni bagwi, ri ranya hai wng tongo, bokhiri bokhiri ranya hai ta. Hinkhe tabuk tongrano tiyar khlai phaigrano manwi rok bagwi. Hinkhe olo norok bai manwi rok songbai ako bai. Kisa malai wano manwi songbaiya, manwi song twi phunukgana ang tam tam song rok ta. Iyang nokha kosom pura. Corona hari. Pura juta sara nokhor se manliya. Kom hai khe twi phai bai, kom twi siri twi, hinkhe om twi wall rok twi, plaster rok yablai saka rok, hinkhe aboni bagwi tei twi hapna, yang twi pura go siri twi phai bai. Aro, aro, pha pharwi tongwi sang. Guys, tabuk khe noganti mami songwi tongo. Mami ma song, songkha ordek mui mung songkha. Mui mung tham bisingo ang mungsa songwi tongo tabuk. Hwnkhe tam tam songkha phunukgana naidi. Khe yang khe kaisa phunukgana. Kawang bwthai bo khlaikha. Chainai de ko bahai wngkha. Ang bisi thokjakya. Thokjakya hwnkhe tamo hwnani gas rok wngjago hwnkhe tai sori rok tamjani paya paya hai wngo chai paikha hwnkhe aboni bagwi chana muchungya ta bisi. Thaisajwk chamano hwnkhe mui phunukgana tabukno. Oro tongo tabuk songmani hokusu dumui tongkho muya chakhwi. Hwnkhe yango tongo wahan, ok bahan. Hwnkhe omorok khe phungo chwng songma se ang motor. Chwng hwnkhe omo mai, hwnkhe omorok kisa haino mui kisa kisa bazar rok hwnkhe tei Yang tei kotorma norok tam songwi tongkha hinwi o. Arano ombo o jaga mui se songwi tongo ang o jaga maiya. Hinkhe pura kotormani bagwi kuchukma swngwi tongsio hinkhe tamwi phunukgano nokno. Nukno nukya. Iko guys, omo wngkha mutton. Tini no first time ang o dego, deg rogo songo. Bahai jano saimaliya, tamo hinkhe oro 1 kg ni bara tongo. Ye karai o songliya ta, karai kwlwi tongo kotor bo. Ah jaga songliya, dego songwi nai waisa hinwi dego songrikha, hinkhe khichon boksomani bisi balokya kho, mangsoni bwtwi nokhodrok sakni. Hinkhe tabuk mojiga thung kholobwi ma tonnai mutton bwla. Aboni bagwi haita tini first time o jaga songwi tong, bahai jani wngjakno. Sini otit rok. Satungni tongna chana rwngya hai chwng tongsu, bo jaga tongnai, bo jaga chanai hai watwi mang tongmani, koyekdin watwi mang tongmani, nok bisingo thanda wngwi tongmani. Tabuk khe satung ha pura chang chang khe phaijak nari ko. Pura chang chang. Nok anti tongmang tongmang mui bwtwi tongkho bwla hinwi nai kolwi nai kabwi yang room o phainai achugwi tongphaisu. Thanda kisa khlaigwna hinwi. Satung khaikhe bo tongna jaga kwrwi, bisi watwi hinkhe bo tongna chana jaga kwrwi hai wngo. Kwnwi no mane level o tong hai khe chao ta, watwi ni watwi. Mane sako waisa 2 din pore phano waisa waisa phaikha hinkhe satung bo aswk tungma tungya hai wngmani ta. Omo le watwi ni watwi haino 4-5 din phainai lagatar, aphuru hinkhe waisiri satung rwi mano. Wngya khe omo hor rogo watwi pos phai mano, wngya khe o je satung tungmani motwi ta. Yak jalangwi tongsukha, yak, mangso rok, mangso sapigwi tonmani ta, mosla rok rwinai. Khe sapigwi tonana hwnwi nai tonmani ta, pura ta khe lung tongkha, moso kwthwi rwmani ya diba. Sapik bai thaske suina, koini thoklwi na mana hamya tongkha. Khe teisa tabuk mui songphuru hwnkhe tamo hwnnai twi rok nangphikha hwnkhe ta khe teisa lung tongphiyokha, doctor se ma twlango. Kan mui nayogana. Omo kuchukma maswk prai, maswk prai hai se wngo. Bahai khe. Ang ri som kaisa rwi rwmani. Wama hapni bagwi khe swngliya na. Hapni bagwi. Haikhe mosla rwchapma hai. O pura o bwtwi phwranwi se. Teisa bwtwi rwnai. Tei kisa kom khe bwtwi ma tungmani. Hingke guys, mai rok songbai rok bai mai mui se chai paikha. Khe tabuk kisa tiyar wnglaijak. Bai bo phaimani logi sang tongo, chini Bisramganj mall o thangnai hinwi ang se sogwi yakho. Hingke tini puila wngnai Bisramganj mall o. Hingke tini vlog bo nai tongdi, ang nono mui rok sur share khlai maya kho. Hingke phainai khlai pian ani mui bahai wngkha. Tak thanganai. 650. Bol rok da pai twlang lai. Ombo naithok kha ble. Gwdna, omo hai jat gwdna hwnkhe nang naithok jakya. manai bwle kun paya. Ha? Aino kun le paya, gori sim nai tongkha. Puila mall o thangmani se tam pai tuk pai komo simi. Ekun phano ani nangya hwnkhe je nangmani pai tukha, bwsani bagwi chani bagwi ya. Ang bo waisa su nawano nai ta. Hwnkhe ako a dadu no bo chwngwi baksano mall o habrwi akorwi berai ri tukha, tabuk kisa rest nai tongo. Hwnkhe ang ora o ri rok change khlaigwna tei kisa bathakgwna. Ah jaga AC tola o phano ang tamo borok kwbangma nugwi nai lengjago ang khe. Phaiphuru bo him phailiya, thangphuru him thalaikha. Phaiphuru hwnkhe bo gari bai phailaikha, bo gari bai no. Ebo tabuk cha rok nanglaikha thung. Guys, iko ani mui. Omo hai wngkha songai kobai colour. Teibo thokha chwng chamani. Iko tabuk aborok phai chaphai khe saimansinai borok bahai wngjak, chwng khe thokjakha. Colour bo naithok wngsukha pura. Mangso bo norom khe munsukha. Thana kotha. Thana ko, mai chari. Sikla kotor bongno hwnkhe. Ang rwkha. Nini. Nwng muya chaya da? Ang ri jakha ta nwng chakwi. Chakwi thokjago hwnkhe ba. O ani bura do. Olo memory tonglak da. Chada ko. Omo mui da thoka sade omo ang songmani. Nini bagwi special mutton. Mai rok char baikha, bai khe chaliya kho yang se. Bo khe borok chamani mai hoi, manwi hoi kwlangan hinwi hoi tong. Mai rok kwbangma se tong khna hai. Kisisa se chajak kho. Borok mai se phaidro hinwi hwnkhe. Kam mani hubaikha je chamani hoi kwlang sinai hinwi. Hwnkhe bura rok hwnkhe oro achugwi tonglai koisai. Gari se pailaikha norok abo. Bahai sla hoda hoda. Nokho borok thalaikha. Nokho laikha ta thaya kho. Hatar diksai na. Ha? Juta kadi. Kanya di thani himto toni rigena. Ayang ko baire andar gundra. Andar gundra. Oke. Borok bo thangkhe chini vlog bo paisinai. Andra gundra ni mwkhang kaya. Bisramganj phaikhe berai phaiphidi. Da. Tlang tan Charlie no bo. Charlie. Charlie, yang phade. Charlie. Charlie, yang phade dari. Tahan thang ya, sung thang ya. Chwng bongno tata se khalaina phai. 7:30 baji naikha. Baji nai ta aswk ba. Ice cream. Tata. Kisin vlog bo o jaga no. Tata, bye bye.